Iya memang.
Huriani tuata, selamat hari Minggu ma di ita salutna. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu Septua gesima, lapatana, 70 hari adorang soha heon. Doho topik, tar pasu-pasu do akan marhaposan tu debata. Tapukama parmenggota, marende mahita sia nomor 15 ayat 1 dot ayat 2. Marhitete goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuamu, guruhon hamu ma sianau, aina lambok doau jalan aserep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Martang yang maida, ale tuan debata amanamina di Banua Gijang, asi maroham di ami halak nagaleon, di idaho nagogo do musunami, sai talu do hami dibayan alani hagalayon nami, dibayani hupangi do hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhitete panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 180 ayat 1.2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik pawaluhon doot lapatana.
patik pawaluhon, unang ho manakko, dia do lapatani, ondo, ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma, manang mambayan bisuk-bisuk, mangalat sumpon boniaga, ikon si pagandaon ni rohata do arta ni dongan jala siramotonohon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Marende ita sian bukuende nomor 170 sada ayat sada do 2. Tato potima dosata diadopani debata martang yang maita. Ale tuan debata amanami para sirohan nasumurung. Napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Sai asima roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Sai sunggulima rohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tua sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna, nina Tuhan Jahoba. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dab-dab, botar dohu bahenokku songon itak, nang perara songon abit asumba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata nang digijang. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 440 sada ayat sada. Sude
Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion, nata surat sian Matius bindu opat, mamuka sian ayat 20 sahatu ayat 25, tajahama marganti soring. Dungi didalani ibana ma sandok luat Galilea, lao mengajari di aka parguruan. Mamaritahon harajaoni, huhut pamalum nasa sahid, dohot nani ae ni halak na di sini. Jadi matsai torop ma halak mangiuton ibana, akan sian luat Galilea, sian Dekapolis manang 10 huta, sian Yerusalem, sian Judea dohot sian luat na di baribani aek Jordan. Ima saatna, martua ma akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 452, ayat sada dohot ayat tolu. Tindakon ma hapor seotai, songona hinat tindakon ni dongata sahapor seon di sandok portibion, rap maita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga bagabean si Antondi pabadia, andoran soabubuan. Ido tuata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dungi tanom. Na mulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Laundul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani. Di simai ibana pai mamulak sogo tu tanon. Mangumi alak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi pabadia,
Jala adong sedar huria nabadia. Huria atau paniala Kristen akan abadia. Dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok. Mulak mangulu sogot daging nyalak na umate. Dohot dia ngoluan na surasuda. Amin. Huriani duhata, titing namasa, di huriata di bagasan mingguon, na parjolo ruas nataba. Tajalo do gawe ruas ni huriata, ima keluarga pangamudi gultom. Inangi elida ha, boru parhusip, rap doho tolu yang nakon nasida, dua bawa sada boru. Narosian HKBP, Taman Mini, Resort Taman Mini. Inganan nasida, di Jalan Pangkalan 2 nomor 105 RT 10 RW 4 Kelurahan Pondok Ranggon Manang Wik 2 na paduahon nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas somma Jimmy Madaki Simanulang anak niya mata dolok Simanulang nahinan tubuh ni inata Erika boru Simamora nahinan ruas ni HKBP Huta Gurgur, Resort Immanuel Huta Gurgur, Distrik Tolu Hubang. Sian Huta Gurgur, Dohot Orwana, Suminar Boru Huta Soit, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Boru ni Amata, Morhan Huta Soit Nahinan, Tubuh ni Inata Delima, Boru Siburian, Sian Huta Jalan Kelapa 2 Wetan, 5 RT Walu RW 01 nomor 76 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wik 5 pamasu-masu di Patupa hari Sabtu 10 Februari 2022 di HKBP Huta Gurgur Resort Immanuel Huta Gurgur Distrik Tolu Hubang masuk pukul 10 WIB namangihu titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas somma Salpatur Ariu anak ni amata Giopane Ariu almarhum tubuh ni inata Maria Perancis Mentini ruas ni New Life Indonesia Community Church Sydney Sian Huta Sardania Itali Dohot Orwana Ristama Boru Sidauruk Boru ni amata Dr. Janti Sidauruk SE AK MM CA ASEAN CPA tubuh ni inata Linda Sariana Boru Siahan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Merpati B7 nomor 4 RT 01 RW 010 Sada Komplek Bukit Permai Kecamatan Cibubur Ciracas Manang Wiksada pamasu-masu di Patupa di hari Minggu 20 Februari 2022 di New Life Indonesia Community Church Sydney masuk pukul 11.00 WIB napatuluhon ruas napida mulai sadarion pida huria do keluarga Nonya Gotman Santos Sirait SH almarhum Mei Labora Rismauli Boru Purba Rap Dohot 2 Yanakon Nasida Sada Bawa Sada Boru Inganan Hian di Jalan Raya Lapangan Tebak RT 0 Sada RW 06 nomor 25 Cibubur Manang Wik Sada Napaupaton ruas namar sahid tabuan maditang yakta akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton na parjolo amang kasi dabutar wiksada di rumah sakit Polri Anju Roida Silalahi wiksada di Wisma Atlet Nonya B siahaan boru siagian wiksada di rumah sakit Primar amang Ermanik Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida Nonya R Simbajuntak boru Sibarani Wik 2 Isoman Jelita
boru Simajuntak week 2 isoman. Eunika Simajuntak week 2 isoman. Gracia boru Simajuntak week 2 isoman. Andre Hutagalung week 2 isoman. Amang M Lubis week 2 isoman. Nonya M Lubis boru Pangaribuan week 2 isoman. Jessica boru Sialagan week 2 isoman. Amang B Papahan week 2 isoman. Nonya B Papahan boru Manurung week 2 isoman. Enrico Papahan week 2 isoman. Nonya L Tobing boru Sibolon week 3 pemulihan di Bagas Nasida. Nonya S P Lubatoruan boru Siregar week 3 isoman. Mario Lubatoruan week 3 isoman. Amang D Lubatoruan week 3 isoman. Amang H Nainggolan week 3 isoman. Situa LR boru Tabunan week 3 isoman. Hardi Nainggolan week 3 isoman. Nonya Tabunan boru Siahaan manang opuni si Deborah week 3 di Rumah Sakit Kramat Jati. Amang RLF Huta Barat week 3 isoman. Nonya Huta Barat boru Sinaga week 3 isoman. Nonya Siaturi boru Sinaga week 3 isoman. Amang A Pardede week 3 isoman. Nonya A Pardede boru Simajutak week 3 isoman. Aris Pardede week 3 isoman. Rafael Pardede week 3 isoman. Anesa Pardede week 3 isoman. Hasulungan Simajutak week 3 isoman. Rika T boru Huta Barat week 4 isoman. Amang C Simajutak week 6 isoman. Amang C Simajutak boru Sirait week 6 isoman. Josephine boru Sigalingging week 7 pemulihan di Bagas Nasida. Nonya Pardede boru Tabunan week 7 isoman. Mas Rina Kristanta boru Hutagaol week 7 isoman. Enris N Putri boru Simajutak week 7 isoman. Amang R Haryanja week 7 isoman. Nonya R Haryanja boru Manik week 7 isoman. Laura F boru Simbajuntak week 7 isoman. Nonya Pasaribu boru Huta Barat week 8 isoman. Amang A TJP Siagian week 8 pemulihan di Bagas Nasida. Amang R Libong week 8 di Rumah Sakit Harapan Bunda. Amang Ade Sirait week sia isoman. Nonya Ade Sirait boru Sitorus week sia pemulihan di Bagas Nasida. Teo Gultom week sia isoman. Amang A Butar-Butar week sia isoman. Nonya A Butar-Butar boru Nadadap week sia isoman. Renaldi Butar-Butar week sia isoman. Nonya Sidabutar boru Butar-Butar week sia isoman. Alexandro Sidabutar week sia isoman. Marsyauli boru Sidabutar week sia isoman. Amang S Sihobing week sia isoman. Nepipa boru Huta Barat week 10 di Rumah Sakit Permata Cibubur. Amang Dr. SE Halomoan Munte SPB week 10 sada pemulihan di Bagas Ninasida. Amang CI Simatupang week 12 isoman. Hendri Situmorang week 12 isoman. Rafael Situmorang week 12 isoman. Amang P Simatupang Opu Ebenezer week 12 di Rumah Sakit Harapan Kita. Gary Quinton Sitijak week sia isoman. Orlando Sitijak week 10 isoman. Napalimahon ucapan syukur bulanan. Sadarion papungupilian dohita songon ucapan syukur bulanan bulanata
tapasahat masyalasni rohata songon parbueni hapor syauta. Napa onopon padidion nabadia. Sadarion di permingguan pukul 10.00 WIB patupaon ni huriata do padidion nabadia tuaka poso-poso ya nakon ni ruas ni huriata torok ni nasida opat halak tulu bawa sadaboru. Nababituhon pelayanan komisi kasih bulan Februari 2022. Patupaon ni huriata do kegiatan pelayanan kasih di bulan Februari 2022 ima hari Rabu 10 Februari 2022 pukul 10 WIB di Gedung Sekolah Minggu Gloria Napinatupani Komisi Kasih ni Huriata nani uluhon ni Paditata godangna 40 kakak ruas ni Huria. Alani situasi pandemi COVID-10 sia di masa PPKM songodalata laho memutus mata rantai COVID-19 hompartusi pinangido matu 2 week laho pasahaton tu ganup ruas di bagas nabe. Napa waluhon Dewan Diakonia manang bantuan COVID-19 napa duakon Omikron. Domu lam tu hatopna penyebaran COVID varian Omikron si saunarion jala hobar tu barita di piga-piga ruas ni huriata naung terpapar dirawat di rumah sakit di Wisma Atlet dohot na isoman alani di sermon perhalado di hari Kamis tanggal 10 bulan 2 2022 na salpu diputus sodo asa pasahatan ma bantuan tu keluarga ni ruas tanah terpapar ima pangurupion petamin di pasahat may marhiti Dewan Diakoni ni Huriata ganup situa week di hari Rabu tanggal 10 bulan 2 2022 dimulai pukul 10 WIB di GSM Gloria manang ruas naung ro tu gereja. Dewan koinonya manang seksi sekolah minggu hari Sabtu 10 Februari 2022 Patupaon ni Huriata do pembinaan guru sekolah minggu maringanan di GSM Gloria lantai 2 nani uluhon ni Paditata. Laos disakapi do naing penambahan guru sekolah minggu gudangna 5 halak. Dohot kriteria 1 pendidikan minimal SMA SLTA. 2 nunga terdidi dohot makatidakkon na porsiaon. 3 pengetahuan Alkitabiah. 4 ruas ni Huria HGP Resort Cibubur. Songonima titing na masa di Huriata di bagasan minggon, akatiting na mangihut tabereng ma di warta. Maulehate Tuhan mamasu-masu hita. Marende ita sian bukuende nomor 280 sada, hut papungu pelian sada A dohot sada B. Oh
Damai ni debatana sumurung sian salut naroha imana mengaramoti aka hati-hati dohok pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di mingguon ima sian buku panurirang Jeremia bidu 10 ayat 5 rodi ayat 10. Hujahama dihita songonon. Marjeado na marhaposan tujolma. Songonon do hatani Jahoba. Marjeama bawa na marhaposan tujolma. Manang tubolon ni botohonna. Gabi pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parbahudung ditano namahiyang do ibana. Dang tagamon idauna ro nadenggani. Jala maringan ibana ditano bakal-bakal di halongonan. Ditano na acim naso hinudulani halak. Alai martua ma bawa nama haposan tu Jahoba. Jala Jahoba hapursanna dibahen. Tudos do ibana tu hauna sinuan di topi ni batang aek na majarar urakna di labung batang aek. Jaladang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di tahun haraharon. Jala dang masohot marparbui. Tungna akal situtudo rohani jolma jala naganggu. Tung isema na tau mandodo isa. Ahudo Jahoba sidodo roha siuji pia-pia. Jala mangalehon tu ganup jolma hobar tu dalanna. Hobar tu parbueni pambahenanna. Imak sahakna. Kemudian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus. Topik di minggu ta ima tarpasu-pasu do aka na marhaposan tu debata. Yaki doau jala setuju do hita. Pasti si adong do hala mangasahon manang adong si pangasahon na di tonga-tonga ni ngoluna. Adong maun na mangasahon gogona, mangasahon hapistaranna, manang mangasahon hamoraonna, manang jabatanna, manang mangasahon hahipasonna, mangasahon manang manganggarhon body shape ate, ya haulionna, manang hagatengonna. Do lanak kanasing. Memang dang 100% salai. Alai ikon manak dohita unang gabi dipakai simbolis. Gabe lupa diri hita jala adong nata pangasahon di ngoluta lupa hita dituhani. Molo ngalupa hita dituhani ala nama ngasahon sude na adong di ngolutta ima mulani hasesega awal dari kehancuran. Olodo memang di ngolutta siapa hari jok do hita merasa dirita nong hebat jala merasa kehebatan. Ala adong potensi yang tidak dimiliki oleh orang lain. Kita lebih hebat dari orang lain. Huriani tuhata boido kita marsiajar di aka pengalaman tokoh-tokoh di padan Nairobi taringok tu sikap cara pandang manang ditiki nama buat haputuson laho manotuhon
Tu dia do arah ni langkana. Tu dia do laka-lakana naing meraih masa depan na mangasahon debata ibana di muluna. Mulo adong do hala na mangasahon hamoraon na sasitong nga boy do ibana bahagia. Alai buhama muse mulo masa songon di sahala adong namarguar Adolf Merkel hala namora di Jerman nate sahala pengusaha alai buasa ibana bunuh diri ditabrak koni mana dirina tu kereta api ala di hati hai memang imana terlilit hutang jala bangkrut. Itulah orang na mangasahon na adong di dirina dang olo imana mangasahon di bata buhado parjadina molo songonon huulahon molo songonan huulahon. Adong muse sosok artis Hollywood Marilyn Monroe ate bunuh diri ala overdosis. Hama matena ima ala depresi. Godangnya tekanan hidup masalah yang dialaminya teng ulu imana mangasahod debatatong. Jala adong muse sahala artis komedi Hollywood sarupa gantung diri mana bunuh diri ala dang tartaon ibana godangnya kasahit na adong di pamatang na ape ibana terkenal sahara komedian na boy menghibur hala boy meklekel alai imana ikon bunuh diri ma alani gudang ni sahit na adong di pamatang na. Wado molo tabadikon di pandemi COVID Omikron waengon. Ilala mabiar dojol mabunuh diri ati. Alani Omikronon mabiar dojol mamate. Apalagi manaing bunuh diri. Nga mabiar jol. Narohaku kita sudah ros ni huriata nang dijaha partiting nak kinani na gudang na marsait. Jangan kita pernah putus asa. Ikon tapangasahon do debata. Ikon malum do kita. Amin. Alenang pesongoni memang adong do surat sian gubernur ate. Widahami tersongon nak otik do kita naro namar minggu karena sudah dibatasi umur yang pertama, yang kedua juga mungkin orang takut di kerumunan itu sah-sah saja. Mana nasongon dia pe alasanna memang kita ikon prokes, kita harus jaga ketat protokol kesehatan. Ale unang sampai gabe bunuh diri holan ala niate. Berarti otik doha porsion halak na bunuh diri. Orang yang mau bunuh diri itu adalah orang yang menghina Tuhan. Karena dia tidak mengandalkan kekuatan Tuhan. Kuasa Tuhan yang bisa mengendalikan hidupnya. Ale iko semangat dohita. Ido pakirimoni, ido haporsioni. Kemudian itu hatta panurirang Jeremia dikategorikan ibana adong dua tipe ni colma. Nah parjolo ima halak na soolo mangasahod debata, na mangasahon diri nasad diri. Alani didok di ayat 5. Marje yang mabawa na maraposan tu jolma
manang tu bolo ni botohonna gabe dipasuruh rohana sian Jehovah. Ima songon contoh-contoh nak kinani. Pola sampai ni duluan nak halak na bunuh diri ya ti. HP sasitongan nasida bukan orang miskin, bukan orang yang paling hina di dunia. Justru yang berada, yang memiliki, banyak memiliki apapun dalam kehidupannya. Aleulan alanya adong masalah otik dan olo ibana mangasahon debata. Tarsongoni mak bangso Israel ujui. Dia mah bangso namar hagogoon songon bangso Mesir. Wah, nasida laut tuh sama mangido pangrupion. Mau berkoalisi. Bang ulu nasida marpanukun tu debata bohado nasida lahoma buat sadaha putuson. Jala dosa no balgari nasida ima dosa nama no bagana-ganaan. Malohala nang mano bagana-ganaan manang di partikian nanon mangasahon hagogoon ni portibion laut tu datu tu paranormal menanyakan horoskop apa kata bintang Anda hari ini, menanyakan masa depan Anda di tahun 2022 ini. Didok panurang Jeremia marjea do ala nasonguni. Itu adalah dosa yang paling besar di hadapan Tuhan. Ala nido takya monang ala Israel justru diwarihon panurang Jeremia tarbuang donasida sogot di tano bakal-bakal di tano nama hiang di si donasida mangulung. Napa duahon tipe nedok ni panurang Jeremia ima halakna mangasahon debata. Di ayat pitu alai martua ma bawa nama haposan tu Jehovah jala Jehovah hapurusanna dibahen. Uriani itu hatta mengandalkan Tuhan berarti juga ia memercayakan seluruh kehidupannya kepada Tuhan. Dia serahkan 100% kehidupannya. Tubuh, jiwa, raganya, rohnya, semua kehidupannya, seluk-beluk hidupnya itu diserahkan kepada Tuhan. Apa kata Tuhan? Apa yang menjadi kehendak Tuhan? Dia percaya bahwa Tuhan tidak akan pernah menunjukkan jalan yang salah kepada orang yang berseru kepada Tuhan. Pastilah Tuhan akan menunjukkan jalan yang benar. Nampe si pata molo salah pelak kalakata pasti do dipatu doho debata salah do dalam itu sok dohoin. Molo marpanuk do hita tu Tuhani. Jadi orang percaya itu Tuhan akan mengendalikan kehidupannya. Alani do molo tumpe ikon adopatta nang pe di pandemi Covid Omikron waingon jala gudang ni aka masalah-masalah nata adopi alai nang pesongoni pasti do dapot ta lasni roha. Amin. Didok di akatur pukta belajar hita di tokoh-tokoh nabui gabe tiruan di hita nama ngasaho debata songon si Joseph ate nama ngasahon debata do ibana gabe halak nomor 2 di Mesir nangpe ujui ibana disogohon akka anggina bahkan dipenjarakan ibana halak natigor ibana diadopan di debata di Mesir. Luar biasa. Songoni nang si Musa nama ngasaho debata do ibana bui parwarhon halak Israel sian Mesir. Sahak nabui nasida manaripari laut rarai ya teh. Ini luar biasa karena mengandalkan Tuhan. Songoni nang songon si David. Boy ibana ditaluhon ibana si Goliat. Tapi si David geleng do halakna ya si Goliat raksasa do kan. Wala nama ngasaon debata do ibana. Boy ditaluhon ibana
si Goliat. Nah alani do gudang do hita marsiajar nang di aka pada Nairobi aka sisian di Yesus aka apostel do aka halak na marsa sahala pe na mangasaon debat marhamonangan do. Alani do murian itu hatta buhado hita mangasaon debata di tonga-tongani hanguluata saha ditikion. Di partikiata di pandemi Covid Omikron waingon godang do sihol ni rohatta tu debata aka pergumulata akayana kota nasodapot karejona akayana kota nasoadong dope anakonna godang halak na terlilit hutang merangkak dope godang jolma meraih bohado asa ekonomi pulih do ragam akan asingate. Alai dia ma didok hatai debata ujaha di bahasa Indonesia Mazmur 37 ayat 3 sampai 5. Odo ayat ni tu sekolah minggu annonate. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Serahkan hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan Ia akan bertindak. Amin. Kon lomoni rohani debata do na saut di tonga-tonga ni hanguluatan. Anaido hucatat sahala John Piper madok ketika kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan bukan berarti kita baik-baik saja. Tetapi kita merasa baik-baik saja. Dos doi songon sonari situasi yang tidak nyaman tapi kita bisa merasa aman. Amin. Jala dos doi songon hita maka porsiai mangalapati taringok tu haluaon. Haluaon ta porsia hita di Jesusi napaluau kita siat dosa. Jala ido nata pangasahon. Asa dapotan hanguluan na manoktong. Hanguluan na manoktong porsia hita di parade Tuhan Yesusi apalagi mak di tonga-tonga ningoluta si ganup pari alanido dison mah hita naeng tong mangasaon debata di tonga-tonga ni hanguluata adong muse hucatat bagus banget ini sahala Alphonse de Lamartine di Dokibana Portibion songon buku doon. Jala setiap langkah ni ngoluta dos doi songon lembaran baru. Ya, lembaran baru. Jadi sonari ari 10 tolu di bulan Februari tahun 2022. Jala terhitung dope tahun ne baru ate. Bonani tahun ini nak haru molo normal dan adong pandemi Covid songon tahun-tahun nasalpu satu bulan tolu pe adong dope mames tahun bona tahun nate. Jadi gorang dope terbentang di jolota tak taboto manangahan masa. Alai justru nang pe di bulan 2 nuaingon ini masih babak baru yang harus kita isi lembaran-lembaran baru yang kosong itu. Dengan apa kita isi? Asa tarpasu-pasu ngoluta. Gabi pasu-pasu hita di ngoluta. Sukses berhasil hita di joloni debata. Mari kita tulis halaman demi halaman di tonga-tonga di ngoluta manang apa namasa anon di akhir tahun 2022 on Desember 2021 tabereng mai muse tak
tak evaluasi. Bah, ngegudang HP, goresan-goresan, tulisan-tulisan, keberhasilan, kebahagiaan. Nah, bui taraih. Nah, parjolo didok ibana ima meaningful day. Hari ini ngolutta ikon marlapatan do, ikon mararti. Kurang dohala. Anga matuau dangadong be gogokuina. Justru kalau sudah tua, pagurang do naboy benon na. Mangalihun poda. Bahen tiruan dia kapoparan na paling tidak kan itu. Unang majo tuhala, tupoparan majo. Harunga sa tupoparan ngai bereng jolmai. Wah, luar biasa do. Opung ni siya do nganinin na kan. Hape adong do de bahala maaf ma. Mana yang botano na mati. Ale say lau do pe tulapo tua tenggen. Sayulan marhata-hata barang si do pe tua ka poparan na. Bagaimana kita mau jadi berkat? Bagaimana kita mau diberkati? Maka kita harus buhado hari ini ngolutta ikon mararti, ikon marlapatan. Uriani tuhata alanido di tonga-tonga ningulun, apa yang bisa saya berikan? Mari kita berikan kepada orang lain. Ketika kita masih bisa membantu, bantulah. Kita bisa menolong orang lain, tolonglah. Kita masih bisa menabur kebaikan, taburkanlah. Bukan menabur kebencian, bukan menabur memprovokasi, bukan menabur hal-hal yang negatif. Hidup ini tabur tuai. Apa yang baik kita tabur, maka yang kita tuai juga kebaikan. Nah, padu ahon didok iko marguna do ngolut tahun. Hampir sama teh. Ya, mararti marlapatan marguna. Waktu ini harus kita pakai dengan sebaik mungkin. Iko marguna do ngolut tahun. Alani do dison mahita boha mangula aka ulota manang ape profesita martiga-tiga petahoi di pasar, manang martiga-tiga online petahoi, manang nama ngajar pe, manang nabuha pe, regam ni aka parkarejuan di Portibion. Mari kita pakai itu menjadi satu motivasi, jadi berkat juga bagi orang lain. Kita bekerja seolah-olah untuk Tuhan, walaupun kita bekerja di tengah-tengah manusia ini. Apa yang mau kita harapkan di dunia ini? Kurang doa pakirimot tadi, kurang doa harapan-harapan kita lah. Takolah kamu hamia kapar dita pe, kapar halado pe, sudah do jolma hita, sudah do hita. Adong ikon adong do pencapaian yang harus kita raih, yang harus kita golkan tahun ini. Nah, tahun ini aku harus menikah, tahun ini aku harus selesai kuliahku, tahun ini aku harus dapat meraih kekayaan. Bisa, itu nggak salah. Asal mah kita mangasahon debata. Arugari di dunghehe hita martangiang ikut tapangido do, ikut tuhanido na majoluani ulauta. Lakalakata kan itu. Di sido hita mangasahon debata. Maka kata seorang tokoh teolog yang populer, dan saya sangat senang dengan William Carey. Beberapa bukunya ada, dia katakan harapkanlah yang besar dari Tuhan dan lakukan juga yang besar bagi Tuhan. Jadi kalau kita sudah mendapatkan yang besar, kita lakukan juga kepada Tuhan hal yang besar. Itulah dia harapan kita, cita-cita kita, pencapaian kita, bukan hanya iming-iming. Ala ikon nama ngasahon debatado. Los ido napatuluhon hari yang penuh harapan, hopeful day. Kalau orang yang tidak punya harapan lebih bagus mati saja, maaf.
Lebih bagus dia tidak usah ada di dunia ini, karena itu tak berguna. Orang yang apatis, orang yang pesimis, ini orang yang kasihan ini. Kenapa dia harus hadir di dunia ini, kan begitu. Maka harus dibangkitkan semangat, dimotivasi, didorong. Nah roh aku setuju do hita, apalagi hita karena tua-tua sudah do hita motivator kan itu. Tarlu mobit akai anak kota kan itu kan. Iyo. Adong do ya najolo karena tua-tua. Sek mau dungo anak konaon. Igotil dang dungo. Ujungnya ibu mas heber aek. Besilap pasongonia itu baru pedungo. Melurak songoni barang dung. Apakah harus jadi seperti itu? Ya, kok anak-anak zaman sekarang ini nggak mungkin lah kita buat seperti itu ya. Garia ada tak elus-elus tuh. Dek bangun dek, bang bangun dek. Kan hidung. Mau najolo do, kolan lewat jam pitu. Nasu dungo doho, nasu mana sekolah doho, nasu karejo doho. Dabunai ho namo domon. Ini do kan? Ini do. Jadi orang tua kita punya harapan yang besar bagi anak-anaknya. Alani do bohado kita mewarnai ngulut tahun. Ido didok panurang Jeremia marjea mahalak na mga sahon dirina tang mga sahon de bata. Ale martua mahalak na mga sahon de bata di hanguluanan. Urian itu hata nahinahulungan luar biasa do hatane di bata apala di tikion ujaha terakhir di ayat 8 jidok halak namar tua namar haposan tu Jahoba tudos do ibana tuhau nasinuan di topi ni batang aek jala majarar urakna di labung batang aek jala dang mabiar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun haraharon jaladang masohot marparbui oriani itu hata ima topik ni minggu tadi hita mana nasongon dia ape namasa ta pangasahon ma debata dinguluta asa tar pasu-pasu hita amin martanyang maitan. Mulia tema diho ali Tuhan di bata amanami nama bangsa di panwa kicang. Disudi akadengkan di pasam Tuhan nama sumasuhon ngulunami. Sahatu tikion boy hami marsadani roha laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ali Tuhan di pandemi Covid Omikron nuengon bobonoson dorohanami go biar dohami Tuhan. Alai marhaposan tudo kami kodo namang gonggomi pamatang nang todinami paluas kami Tuhan laho madai akadingkan di basam ari-ari nanaing pasaton mudope di ngulunami asa bolas kami Tuhan mangulahon aka tanggung jawab do tugas-tugas nami songon natoras di parumah tanggaon nang di akapar karjuan songon dak danak nah mangulahon akka ulaun na di parsiajaran nang di parkarejuan na ganup Tuhan posdrohanami kodo nama masu-masuhon sudah ruas ni huriam HKBP Cibubur mulai sian wek sada sahatu wek 12 mulai sian KPCPC dak dana remaja na poso halak na dewasa natoras nang akalan siape doho na sudah gogo aka amanami nanami nama balu manang didiape nasida Tuhan apehon ma tanganmu na badiai pasu-pasu pasikop ma saluh na ngulunami Tuhan asa marmulia guarmu di ngulunami ali Tuhan marsadani rohadu kami di tangyang pangodianon sudah ruas ni huriam di bagas jorong apalah di tikion nang di live streaming di Jabunabe ganup ruas nami Tuhan
Oma nama masu-masuhon dengan nami ruas ni huriam nataba keluarga pangamudi gultum ina nami Elidaha boru parhusip dohot anakon nasida narosian HKBP Taman Mini jalan maringanan di Uwek 2 pasu-pasu mak keluarga on Tuhan gabe keluarga tiruan gabe keluarga natoktong di pagasan sada ni roha ni rahu ni holong nasyakoi tabaya kapat camotan tabaya karjeki dot akagacang nyumur di nasida gabe ruas na burju nasida di huriamon songoni nang ruas ni huriam akayana konami nanaing macalo pasu-pasu parsaripeon pasangan Jimmy mandaki simanulang dohot sumianar boru utasoit nanaing macalo pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Februari di HKBP Huta Gurgur Resort Immanuel dohot pasangan Salvator Ariu dohot Ristama boru Sidauruk macalo pasu-pasu di hari Minggu tanggal 20 Februari di New Life Indonesian Community Church di Sydney. Saya hormat Tuhan nama masu-masu kedua pasangan non asa tulus dengan mardalan saluna bayan sangat di kuarmu. Pasu-pasu ma keluarga nasida ganup jamoton nasida Tuhan lehon hahi pason asni roha dok dameni roha asa nasida Tuhan gabe keluarga na bahagia songoni nang ruas na pidda keluarga nyonya Godman Santos Sirait nahinan inanami Mei Labora Rismawati boru purba rap dohot yanakon nasida sai koma nama masu-masu nasida manang di diape nasida Tuhan maringanan tarlimo bima ruas ni huriam namar sahid apala di tikion amangka sida butar anjuroida silalahi nyonya besiahaan borusiagian amang ermanik amang ersimanjuntak nyonya ersimanjuntak borusi barani jelita borusi manjuntak enika simanjuntak gracia borusi manjuntak Andre Hutagalung amang M Lubis nyonya M Lubis boru pangaribuan Jessica boru siaga lagan amang B Pak Pahan nyonya B Pak Pahan boru manurung Enrico Pak Pahan nyonya El Tobing boru simbolon nyonya SP Lumbantoruan boru siregar Mario Lumbantoruan amang D Lumbantoruan amang Hanenggolan situa LR boru Tambunan Hardi Nenggolan nyonya Tambunan boru siahaan Opung si Debora amang RLF Huta Barat nyonya Huta Barat boru sinaga nyonya Sianturi boru sinaga amang Apardede nyonya Apardede boru simanjuntak Azril Pardede Rafael Pardede Anessa Pardede Hasudungan simanjuntak Rika T boru Huta Barat amang C simanjuntak amang C simanjuntak boru sirait Josephine boru sigalingging nyonya Pardede boru Tambunan Mas Rina Kris Tanta boru Huta Gaul Ekris N Putri boru simanjuntak amang R Haryanja nyonya R Haryanja boru manik Laura F boru simanjuntak nyonya Pasaribu boru Huta Barat amang ATJP siagian amang R Limbong amang Ade Sirait nyonya Ade Sirait boru sitorus Theo Gultum amang Ahut Butar-Butar nyonya Abutar-Butar boru Nadab-Dab Renaldi Butar-Butar nyonya Sida Butar boru Butar-Butar Alexandro Sida Butar Marsiauli boru Sida Butar amang S Sihombing Nediva boru Huta Barat amang Dr. SE Halomuan Munte amang CI Simatupang Henry Situmorang Rafael Situmorang amang P Simatupang Opung Ebenezer Gary W Sitinjak Orlando Sitinjak dohot amang Salim dohot nasida naso hugore hami akaguar-guar nasida naso tarsurak be di wartaon ali Tuhan nabasa tuhodo hami mangalu-alu tuhodo hami marhaporusan lehon mahiras ni roha di nasida saluhu na semangat gogo
dohot keteguhan haporseaon maka porsaiho Tuhan pasdorohanami hodo pamalum nasumurungi pamalum dauni manasida kan marsada sada ali Tuhan asa boy nasida marup ulup toktong mamuji pasangapon guarmu na badiai pasu-pasu aka obat si panganon vitamin nah di pangan nasida asa malum pakilalaan nasida tenang nasida Tuhan dang panik alai homana mangalehon dame ni roha gonggomi mana sida Tuhan mari dim asa Maria ia sude ruas ni uriam na kami pe akan nasehat dope asa hujamotok kami hai pason nami Tuhan boy kami mangulahon aka ulon nami ali Tuhan di bata amanami songoni nang aka program-program ni huriam nang di padidion pelayanan komisi kasih dohot bantuan sian dewan diakonia tu aka ruas namar sahid tarlu mobima namangonai tu pandemi kopiton songoni nang nama milit guru sekolah minggu dohot aka pelayanan na asing pasu-pasu matuhan asa mardalando dengan saluhuna ben sangap di kuarmu songoni nang ruas ni huriam na berulang tahun di kelahiran nang di perkawinan pe pasu-pasu mana sida saluhuna tabai mak gacang ni umur hai pason akar rejeki akan atama pacamotan saluhuna sikop matuhan di nguruna sida rodi na mangalihuna kada danak nana bai aka lasni roha diganum aka keluarga tabai ma aka peparan di nasida pas rohanami Tuhan dia kaya nakonami namar sekolah nama ulia kapar kerjuan doh nama ulia kasih rokap ni todina pasikop Tuhan patulus para dema disudi kaya nakonami i asabu nasida meraih cita-cita meraih aka impian doh aka pakirimon ya kana torasna atong saha di homahami saluhu na kami na punga pala do bason saha di homa pamatang nang todinami urasi hami Tuhan sesa salut nak kadusa nami nagudangi asa tamah hami toktong mamuji-muji ho mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami muliate mak rohanami diho amin mari demah hita muse laos tapasahat ma peliata Thank you.
Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut silihon-lihon adinggan, doho nasa ulibasa nama liutus. Hupasat hami masian dan lihomitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di julum, pasu-pasu mai jalaramoti, asal perasa kami pilihanon pati buluhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinurubadia maguarmu, se Roma harajaonmu, se saut malomo ni roham, di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.